Киинэ искусстволартан эдэрдэрэ, ол эрээри кэлиҥҥи кэмҥэ искусство бу көрүҥэ дьон олоҕун сүрүннүүр салаа буолла. Онон да быйылгы сыл Россияҕа киинэ сылынан биллэриллибитэ. Биһиги республикабытыгар тэтимнээхтик сайдар салааны туох күүтэрий, кыһалҕалар уонна ону быһаарыы. Бу барыта бүгүн болҕомто киинигэр. Саха сиригэр сылга ортотунан сүүрбэттэн тахса араас таһымнаах киинэ оҥоһуллан тахсар. Киһи сөҕүөн иһин бары улахан экраҥҥа тахсыбыт киинэлэр толору көрөөччүнү мунньаллар. Сороҕор аан дойдутааҕы ааттаах-суоллаах режиссердар киинэлэрин быдан ыраах хааллараллар. Ханнык эрэ түгэҥҥэ киинэ үчүгэй хаачыстыбалаах киинэлэр холобура хопто хаһыыта, үрүҥ түүн, үрүҥ күн курдук киинэлэр кассалара олус олус үчүгэй этэ. Оччолорго тахса турбут «Голодные игры» киинэ киинэтээҕэр элбэх хаччыны хомуйбуттара диэхпин баҕарабын. Уонна сахалыы киинэни өскөтүн экранизация буоллаҕына эбэтэр дьиннээх олоххо буолбут түгэни көрдөрөр буоллахтарына олус интэриэһиргээн сылдьаллар. Сахалыы киинэни сүрүннүүр киинниир тэрилтэнэн Саха фильм буолар. Быйылгыттан ыла тэрилтэ документальнай, научнай, популярнай уонна биллэн турар уус-уран киинэлэргэ болҕомто ууруоҕа. Саҥа сылга Саха фильм олорчу кэриэтэ модернизацияны ааһыаҕа, аан дойду бары ирдэбилигэр эппиэттэһэр аппаратура туруоҕа. Алта киинэ былааҥҥа турар. Республикабыт иһинээҕи кииннэргэ диэн уонна икки улахан проект. Бу проблемабыт диэн манна туохха буолла? Кадр, кадрга. Бу оборудование билин бу үчүгэй буолуоҕа эһигиттэн, онтон эһигиттэн бу Уонна там рынокпыт каратабыт, онон биһи тасыахтаахпыт бу үчүгэй билин улахан оборудованиелаахпытын совместно проектаахпыт, рынокпытын кэҥэтиэхтээхпит була. Сахафильм быйыл икки улахан хартыынаны былаанныыр: Тыгын Дархан уонна Созвездие Марии. Саха сирин кинематографиятыгар номнуо саамай бөдөҥ ааттаммыт бырайыакка Тыгын Дархан уһулуутугар түөрт сылга аттаран 200 мөлүйүөн үбү тыырыахтара. Маннык бу саха кините бастакы туох улахан киинэ холону. Онон буоллаҕына холобура соҕурууҥҥу студиялар усталалларыгар кинилэргэ барыта баар буолла. Биһи буоллаҕына таҥаспыт да суох, малбыт-салбыт да суох, сэрии сэбиргэлэ, сэп-сэбиргэл да суох, иһит-хоҥос да суох, онон буоллаҕына туох да суохха баар оҥорорго дьаха ыарахан. Год кинонан ылтаан бу киинэнэн бу Тыгын Дархан киинэнэн бу саха фильм именно модернизация диэн көрүллэр. То есть бу хас даҕаны объектаахпыт, павильоннаахпыт. Биһиги бу саха фильм курдук компания Урал хайыттан бэттэх суох диэхэ. Россияҕа вообще суох диэхэ. Мосфильм, Ленфильм уонна Саха фильм. Ону тэҥэ киргиз фильм, казах фильм ол таһыгар. Оны билигин дети бу Ил Дархаммыт ити биһиги Бу правительствобыт үчүгэйдик били киинэ өттүн өйөөннөр билигин дьэ аппарат бөҕөтүлаһар турар. Саха фильмы сэргэ республикаҕа уонтан тахса кыра студиялар үлэлииллэр. Бу күннэргэ эмиэ эдэр талааннаах ыччат мустан «Среда» диэн түмсүүнү тэрийдилэр. Уолаттар киинэ салаатыгар номнуо ааттара-суоллара биллэр. Манна буллаана туох медиа өттүнэн туох барыта баар буолар. Холор видео өттүнэн, хаартыска өттүнэн, звук, дизайн, топсайынан эти туох туотай. Бу эйгэ барыта. Бу эйгэ барыта. Холор киһи маннык заказчик да продюсердар манна киинэ устакалар буолуохтарына даже манна кэлэн баран полностью бартын били тугун постпродакшны орон таарыктарына. Холор ити постердарын да оҥоруохпутун озвучка, киинэ озвучката, сорох моменттарын даже студийный манна тустуохха сөп, туох интерьердары Холор маҕан да фон бар, хара да фон бар буолар, зеленка бар буолар, хромакей. Бу хайыҥҥа өттүгэр буоллаҕына холор бары туохха бараллар дии, киинэ устуутугар да интерьергэ бараллар, туохха Интерьергэ бараллар, экстерьергэ бараллар, бу таһырдьа уста бараллар, ханна бары деревня бараллар. Ол бириэмэ биһи манна туох школа инарыахпыт диэн туох оҕолор үөрэтиэхпит, каникул бириэмэтигэр хадда устарга, хаартыска түһэрэргэ, звук, звук хайыырга, да бартын туох атынарынан мастер-класс будем делать. Эдэр дьон түөрт саалалаах саҥа павильону тута сылдьаллар. Мантан инньэ үлэлиэн баҕалаах үгүс былааннаах биир идэлээхтэрин биир сиргэ түмэр санаалаахтар. Онон бу бырайыак киинэ сылыгар талааннаах ыччакка бэлэх буолуоҕа. Биир зритель туоҕа дьэ требованиета булуо ирдэбилэ. Онтон дальше качество биир хайдах ханаада хаһан баар. Качествоттан хаһан бар тохтообокко. Биһи холобура 5 сылыннара түгэр хайдах устарбытын билиҥҥинэн тэҥнээн көрдөххө биһи уже улахан атын таһымҥа сылдьабыт. То есть ол туохтан таххар. Эмиэ же биһи качествоны үрдэтэрбититтэн холобура 5 сылыннара түгэр колористика, цветокоррекция диэн хохпулаан билигин баар ол. Оннук специалистар уже баар буолан иһэллэр. Комедия жанрыгар үгүс көрөөччү биһирэбилин ылбыт детсад бөлөх быйыл онус сылын бэлиэтиир. Быйылгы киинэ сылыгар детсадтар икки хартыынаны таһаараары былаанныыллар. Биир камераны биир уоту туттундаҕын бара турган диэбит курдук. Тоҕо этэргин бу маннык үлүгэр билиҥҥи уровень суох булла. Билигин биһи аһаҕа эрэ этэбин дии Россияны кытта успокойно эппиэттэһэр буолан эрэр били туох өттүгэр. Бу качество өттүгэр. Бу именно картинка устааһын өттүтүгэр. Звук пока ыарахаттардаах. Россия үрдүнэн киинэ уһулуутугар 2 миллиард үп көрүллэр буоллаҕына, биһиэхэ 5,5 мөлүйүөн тыырыллар. Мантан инньэ саха киинэлэрэ республикаҕа эрэ буолбакка, атын регионнарга, тас дойдуларга таһаарар сыал турар. Ол курдук, бу күннэргэ премьерата буолуохтаах Сайсары күөлгэ киинэни Киргизия, Казахстан көрөөччүлэрэ күүтэллэр. Онтон сыл саҥата Саха-фильм өссө Кытай саамай улахан кинокомпаниятын China фильмы кытта кэпсэтиһэн инниктин импорт, экспорт, прокат боппуруостарын чуолкайдаспыта. Россияттан киирэр киинэлэр олох аҕыйахтар, Сталинград холобурда итинник курдук. Оны биһиги киирбит уустуктардаах олус. Но тойхантан туох буолуон сөп. Биһигиттэн тугунан киирсиэхпин сөп буолуо диэн мээнэ бар ити кэпсиибит ыппытынан документальнай киинэнэ, научно-популярнайынан ити итинник курдугуна. А так бу основной полнометражный киинэҕэ киирэрбит кырдьык уустуктардаах. Киинэ салаатын экспертара бэлиэтииллэринэн көрөөччү кэнники кэмҥэ таламас буолбут. Спецэффектэринэн эрэ муҥурдаммакка сахалыы тахсар киинэ тылын-өһүн үөрэтэр, ис хоһоонугар болҕомто уурар диэн Лена кинотеатр директорын солбуйааччы Георгий Николаев бэлиэтиир. Киинэ билигин хаачыстыбата тупсан эрэр. Спецэффектары, звугун, монтаж өйдөөн көрдөхтөрүнэ син бир улахан экраҥҥа тахар сахалыы киинэлэр качестволара тупсан эрэр диэн этиэххэ сөп. Билигин хаһан эрэ биһиги компьютернай графиканы киинэҕэ күүскэ тутта сатыыр буоллахпытына били кыратык куттанабыт. Тоҕо этэргин улахан объему иһин биир улахан киинэни уонна ыарахан компьютернай графикалаах киинэлэри билигин устарга арыччы уустук оҕус. Биир ичи худуоһунньук үлэтэ хас биирдии кадр холобур биһиэхэ биир секүндэ киинэ биир секүндэтэ ол 24 кадр буолар 24 уруһуй ол компьютернай графикан диэн Эмиэ ыллын даҕаны бар чэпчэки баайа буотах, ол хас биирдии кадрын, ол биир секунда иһигэр 24 хартыына баар буоллаҕына, онтукатын барытын чуолаан маннык илиигинэн компьютер через мышканнан олорон эрэ уруһуйдаан, кими эрэ эбэр буоллахтарына, ыарахан уустук үлэ. Дьиҥинэ онно элбэх киһи үлэлиэхтээх. Саха сирин биир бастыҥ Лена кинотеатрыгар нэдиэлэҕэ ортотунан 2000 билиэт атыыга тахсар. Бэлиэтээн эттэххэ, кинотеатрга хас биирдии киинэ күөн күрэстэһэр, көрөөччүтүн былдьаһар. Маныаха хайа да түгэҥҥэ эргиччи хаачыстыбалаах сахалыы киинэ сүүйүүлээх тахсар эбит. Маны тэҥэ киинэ устааччылар аҥардас хартыына эрэ туһугар буолбакка, рекламатыгар, күнүн-дьылын болдьоһуутугар болҕомто уурар буолбуттар. Киинэ оҥорооччулар урут киинэ бэлэм киинэлээх кэлэн бараннар анскэнделээ көрдөрү хайыҥ эрэ диэн киирэ дьоннор баалар буолааччылар ону билигин киинэни устуохтарын инниттэн кэлэн хаһан примерно тахсыаҕын сөбүн, хайдах рекламалаан таһаарыахха сөбүн эрдэттэн кэлэн сүбэлэһэллэр, кэпсэтэллэр. Ол биһиэхэ үлэбитигэр эмиэ туһалаах уонна наадалаах диэн этиэххэ наада. Киинэ тыыннаах эйгэ, олорон үлэ түмүгэ оҥоһуллан тахсыыта хас биирдии манна кытыгастаах киһиттэн тутулуктаах. Ол эбэтэр хас биирдии үлэһиттэн. Манна даҕатан эттэххэ, сценарий, устуу, режиссура хайысхатыгар Талааннаах элбэҕин иһин тыас-уус таҥытыгар анал үөрэхтээх киһи соҕотох эбит. Онон кино устааччылар кадр тиийбэтэ син эмиэ атын эйгэҕэ курдук сытыытык турар диэн бэлиэтииллэр. Звукооператор диэн вообще биир да киһи суох звукооператор диэн. Били ким тугу да гыммат ол киһи звукооператор буолар диэн. Ол иһин биир сорох профессиялар биир тиийбэттэр. Билигин звукорежиссердар суохтар. Биир звукорежиссердаахпыт республика үрдүнэн профессиональнай үрдүк үөрэхтээх. Аха, онно тон звукооператордар, кадрдар отон барытын барыта кадр решает. Онно баҕалаах баҕа баҕа санаара. Саха сиригэр көрөөччү биһирэбилин ылбыт киинэлэр жанрдара атылыы, уус-уран киинэ эбэтэр комедия. Киинэ искусство быһыытынан сайдыытыгар бу эйгэ бары жанрын сибээстэһиитэ, үөрэ-дьүөрэ сыһыана улахан оруоллаах. Саха сиригэр документалистика салаатын сөргүтэргэ сыалы туруоруммут студия Күн оҕолоро. Айар холбоһук 2013 сылтан бэттэх Саха сирин нэһилиэктэрин олоҕун-дьаһаҕын, туруу үлэһит дьонун хайдах баарынан сырдатыыга кылаатын киллэрэр. Документальный кинотун кырдьык били устарга ыарахан. Бу холобур күннээҕи туох буола турарын устар буоллаан дии. Ону дьон ылынара даҕаны эмиэ хайдах эрэ атын оҕус. Холобур, кырдьык ол спецэффект иҥин холобур үчүгэйдик ылынар буоллахтарына, туохха биһи холобур динамикатын арый даҕаны күүһүрдэ сатыыбыт. Онно холобур дьон маннык ылынымтыа оҕус буоларын курдук, били динамичная сюжеттаах буоларын курдук оҥоро сатыыбыт. Ити өттүтүгэр холобур өссө как өссө күүскэ үлэлиэхпит дии саныыбын. Ото бу биһиги холобур ити игровой киинэлэртэн уратыта да холобур документальный киинэ. Бу булан именно бу бүгүҥҥүнү холобур биһи история хааларар буолахпытча. Бу бүгүҥҥү холобур бу биһиги олохпут дьаһахпыт, холобур тол тыа сирэ да буоллун, куорат олоҕо буоллун да, холобур бу бүгүҥҥү холобур көрдөрбүппүт, хасын ужан кобут история буолан хаалар буолла. Именно оны биһи киинэлэрбит буланна этнографическай сыаллаахтар. Холобур, биһиги бу дьон тугу үлэлиирин игин эрэ буолбакка, холобур, бу ырыаны, тойугу, культураны барытын көрдөрө сатыыбыт. Кинини көрөллөр то кыһыммыт иин упуһун буолла дьэ дьиэҕэ олоронор хайыаххыный манны флешка хасыдыылар киинэ онно көрө-көрө олороллор бу холор улахан куораттарга ыныраа таһырдьа күлүү диэххэ паркаһа диэххэ даже кыһын да биһиэ манна олорон тахсаан онно хахалар бээлэрэ айылларын өбүллэр бу ди Атын уруһуйга да үчүгэйдэ барытыр үчүгэйдэр ол иһин хайда эрэ таһарыахха наада буону Государство өттүттэн өйөбүл холобур ити өттүнэн да холобур уонна законодательная база холобур тупсуохтаах дьаһаныбын оннуттан биһиги бу общественнай тэрилтэбит студиябыт Онон биһиэхэ холобур ити именно грант, субсидия эн холобур өттүтүгэр туох эрэ үчүгэй көмө баара буолла диэн кистиэхпит даҕаны ол өттүтүгэр. Ону таһынан бу прокатнай системаны үөскэтиигэ эмиэ бу былааннанныбыт. Онон бу бары улуустарга туох киинэ заллары оҥорооһун, олору өйөөһүн курдук. Ону таһынан бу бэйэбит испитигэр киинэ ити араас хайысхаларын устааһыны эмиэ эбэн элбэтэн биэрэр курдук үлэлэр былааннаналлар. Саха норуотун үйэлээх сыаннастарын өрө тутар, үйэтитэр искусство биир көрүҥэ биһиги республикабытыгар сайдыыта сүҥкэн оруоллаах. Онон быйылгы киинэ сыла бу салааҕа күннэтэ түбүгүрэр талааннаах дьоҥҥо салгыы сайдарга, саҥа таһымҥа тахсарга кыах буолара саарбахтаммат.